Cuando estamos ansiosos, desanimados, tensos, angustiados, la parte del cuerpo que más recibe y regula esas emociones es la región orofacial, la cara. Tensamos la lengua, tensamos el cuello, tensamos la mandíbula. Ya por eso es que la típica cara de enojado, cuando dicen pon cara de enojado, ¿qué hacemos? Apretamos la mandíbula.